Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Poto faka-Sīsū Kalaisi. Potu folofola: Sēmisi vahe 3, veesi 13 ki he 18. Ko hai ia koā ʻiate kimoutolu ʻoku poto mo ʻilo meʻa? ʻE, ke ne ʻai ke hā ʻene ngaahi ngāue ʻi he lelei ʻene tōʻonga, ʻo fai ʻaki ʻa e angavaivai ʻa poto. Kae lolotonga ʻoku ʻi homou loto ʻa e meheka kona mo e tangi ke tuʻuʻatā, pea ʻoua te mou ʻafungi ʻo fakasīkakaʻi mo lohiakiʻi ʻa e moʻoni. ʻOku ʻikai ko eni ia ʻa e poto ʻoku ʻalu hifo mei ʻolunga, ka ʻoku taka fakaemāmani pē, pea taka fakaeʻatamai pē, pea taka fakatēvolo. ʻIlonga ha potu ʻoku ʻi ai ʻa e meheka mo e tangi ke tuʻuʻatā, ʻoku ʻi ai ʻa e maveuveu mo e ngāue kovi fulipē. Ka ko e poto ʻoku mei ʻolunga, ko hono anga tuʻumuʻa ko e maʻa, pea hoko ai mo ʻene melino, mo ʻene anga fakaʻatuʻi, ʻo taka fakaoleole, ʻo mohu manavaʻofa, pea fuhi ai ʻa e fua lelei, pea ʻoku ʻikai ngutungutuua, ʻoku ʻikai momole ʻolunga. Pea ko eni, ko e fua, ko e māʻoniʻoni, ko hono tō ʻoku fai ʻi he melino ʻe kinautolu ʻoku fakatupu melino. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, mālō ʻa e maʻu fakahinohino ʻo e ʻaho ni, ʻa e poto totonu ke u maʻu. ʻIo, ko e poto faka-Sīsū Kalaisi, ʻa e poto ʻoku mei ʻolunga, ko e māʻoniʻoni mo e fakatupu melino. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie ʻa e fakahinohino ʻa e folofola mo e ngaahi ʻulungaanga te te tofanga ai, kapau ʻoku te maʻu ʻa e poto fakaekakano. Ka ko ia ʻoku ne tui mo maʻu ʻa e poto faka-Sīsū Kalaisi, fakafetaʻi, ko kinautolu ia ʻoku fakatupu melino mo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki ke ne fakakoloa kitaua ʻaki ʻa e poto faka-Sīsū Kalaisi. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.